gymharu gyda'r rhywle fel Iwerddon, lle mae'r rhywbeth fan y ffla gwylwerin yn mynyddol mewn dinasoedd. Yn gyffredinol, fi'n credu bod e'n syniad da bod Eisteddfod yn trio pethau megis cael Eisteddfod y maes mewn dinasoedd, mewn trefi, lle nad oes yna unrhyw beth yn atal pobl sy'n pasio rhaid yn mynd at y mynediad, at y dramau, at y bwyd ac yn y blaen. Bydd o'n dda yng Nghaerdydd, dwi'n meddwl, gan bod y lle mor amrywiadol, ti'n mynd i agor o'i gymaint o amrywiaeth o bobl, fysa ddim efo mynediad i'r Eisteddfod fel arall wrach. Os wneith o weithio o ran costau, byddai'n hapus, ond dwi bach yn nyrfus am hynny, lle mae o'n bryder. Dwi'n siŵr, mae'r Eisteddfod yn eitha da mae'r brofi fel arfer, a dwi'n siŵr allan ni'n neud i fel hyn. Dwi'n meddwl i fod yn syniad ardderchog. Ni wedi cael Eisteddfodau'r traddodiadol 1960, 2008. Mae hwn yn rhoi cyfle i ni fod yn wahanol. A dim ond Caerdydd at i'n neud ar hyn o bryd. Os na nawn ni dyw e ddim yn mynd i fod yn bosib mewn cymaint o lefydd eraill. Fe gewch Eisteddfodau'r traddodiadol wedyn ar ôl hynny. Ond dwi'n meddwl bod e'n gyfle ardderchog i Gaerdydd i arbrofi, i ddangos beth sy'n bosib, yn wir i ddangos y ffordd ymlaen. Dwi'n meddwl bod y cysyniad o gael y prif wyl yn amlwg yn y ddinas, dwi'n meddwl rhywbeth newydd, ond fel oedd prifddinas yr Eisteddfod yn ei ddeud, dwi'n meddwl bod o'n syniad arbrofi, dwi'n meddwl bod o'n syniad i'r Eisteddfod edrych mewn i syniadau newydd oherwydd mae'r byd o'r wyliau yna yn rhywbeth sydd yn apelio llawer o bobl o'r rhan yn gwyliau ni yma Mhrydain ac yn Ewrop a'r byd. A mae yna gystadleuaeth, oherwydd os mae'r Eisteddfod yn edrych tuag at ffocws gwyl yn edrych na gwyl gystadleuol, mae o'n bwysig felly edrych ac arbrofi, ond yn y marn i, dwi'n meddwl bod o yn gyfle i arbrofi. Yr unig pryder neu'r unig pwynt gyda i wneud ydy bod o'n bwysig bod trefnwyr hefyd a'r pwyllgorau yn edrych mewn i sut fydd yr wyl yn cael effaith ar canol Caerdydd yn edrych na just y Bae. Oherwydd mae yna gymaint o bobl yma, bobl di-Gymraeg ar rhan ieithyddol yn Gymru Cymraeg hefyd. Mae'n bwysig i denu nhw i'r Eisteddfod, a nid jyst yn unig i'r Bae, ond i wneud o'n wyl Gaerdydd, nid y Mae Caerdydd. Mae'n syniad da i arbrofi, a hefyd falle dod ar Eisteddfod i bobl falle sydd ddim yn gwybod am yr Eisteddfod, ddim wedi profi yr Eisteddfod o'r blaen, a falle cymryd mwy o bobl mewn i fwynhau rhywbeth o'r fath wedyn. Dwi'n meddwl bod Eisteddfod yn 2008 wedi bod yn llwyddiannus iawn, felly dwi'n mynd gweld pan lai bod yr un nesaf yn mynd i fod mor llwyddiannus. Dwi'n meddwl bod yn cynhyrfus iawn bod yn faes mor agored. Mater arall yw bod fi'n cael mynediad ag ati, dwi'n meddwl am ei olygir cyllid a'r pethau felly. Ond mae yn cael pawb yn hyd, bydd pawb yn y Bae yn gwybodus sydd yn mynd ymlaen fan hyn, ac bydd yn yn y lai yn clodfori'r iaith Gymraeg a gwybod bod gweithgaredd a'r miloedd yma sy'n dod dal yn bodoli yma yn Nghaerdydd.